Yusuf Labana wakumachinjiri mu mzinda wa Blantyre wakhala kuchita ulimi wa nkhuku za nyama komanso mbewu ya soya kwa zaka tsopano. Mawu ake Yusuf amene ndi wachinyamata akuti kudzera mu ulimiwu akutha kudzilipirira yekha maphunziro awo kachenjede ku sukulu ya Malawi University of Business and Applied Sciences imene mpakana miyezi ingapo yapitayo inkadziwika ndi dzina la Polytechnic. Mulimi wa nkhuku muli phindu lochuluka mera chisazo chake ndi ineyo ndili ku Polytechnic ena mati mupa sinupanga degree osadiso diploma yo mani mazilipira ndekha sinimagonera ku Poly nimachoka kuno machinjiro kafika ku Poly pa daily mayuza 2000 kwa transport plus lunch 3000 wacha ichisanzo chabwino makamaka kwa chinyamala kapena anthu amene akutani amene afuna kuyamba kuweta nkhuku nakho sindili ku school ndame 2000 kala 3000 ndisunga pa siku ndi ndalama zingati school fees ni mazilipira ndekha so noti ndizachionekere kwa munthu ena yesa mafowera nkhuku kuti mulimi wa nkhuku muli phindu. Sizokhazo kudzera mukuweta nkhuku Yusuf walemba ntchito anthu amene akumasamalira makola a nkhukuzo kupatula kumakazigulitsa m'misika yosiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre. Papita zaka zinayi chiyambireni kuchita ulimi wa mtunduwu ndipo Yusuf akuti ngakhale pali mavuto ena ndi ena ulimi wa nkhuku za nyama ndi wopindulitsa makamaka ngati pali chidwi. Ulimi wa nkhuku ndikhoza kuwauza male kunena kuti ukakhala zinthu zakukuzisata bwino ngati walowesa timati mutu ku mutu ngati walowesa 50,000 uyembekezere kuti profit yako mwina izikhala chamma 30,000 kapena 35,000 sazo yabwino ninganene ndi chimene chocho toti nkhuku yonse mwina ngati ayigula mwanapi 700 ngati alowesa china chilichonse mwina mba zoti tikayibwerengesera bwinobwino nkhuku ija yomba zoti imadya zinthu za 1.5 1.6 mwina wathamanga 2,000 kwa nkhuku ija mayigulisa 55 because akuona kuti ka profit kameka kubwera ndi 1,000 yani ndi 1,000 yakuti so memwe mwina nimene ningathe kufotokozera ulimi nayamba 2018 tinkoweta nkhuku za mikolongwe so timadika maweta mapeza kuti sininkazo kuti feed timamanga bwanji nde mapeza kuti makagula feed m'mashopu munja zinthu ziyasi zimatiyendera so facho kudusa kwa nthawi zinapezeka kuti chisomo cha Mulungu analipasa nzeru zoti timafufuza information kapena maphunziro oti feed tikhoza mapanga bwanji nde feed uja titamudziwa tinali mafeed formula osalongosoka wodi nkhuku zimatupa maso yanchani koma ndifacha experience ni nyengo imene adusa kufika lero tikhoza na kuti timatha kupanga feed amene ali wa quality amene nkhuku mwina pa miezi sole pa 5 weeks kuyambira 4 weeks 5 weeks kuti makhalamba kuzigulitsa malo mavuto amene takatuma nawo ndendo siyana vuto loyamba makamaka limene linachitika chaka chatha 2020 alimi ambiri anapasidwa nkhuku kuchoka makampani tapani ma rejects nkhuku zimene zimakula ulimi ndaona kuti muli phindu kwambiri ili ngati unati ndi mbali imene mafuna munthu kuzipanga ngati umaona wagwira ntchito mwina mbali ngati kufoka iminonso mathamangira kulimi kufatu ulimi uni maprofit ochuluka oti umatha kupeza kuti wapanga ma sales mwina pa mwezi umodzi makamaka ulimi wa nkhuku matha kuti ngati zinthu zakuyendera bwino profit yake imaposeraso mwina munthu amene kwambiri amagwiranso ntchito matha kupeza kuti ukhoza kupeza profit ulendo umodzi mwina chimodzimodzi mona akagwira ntchito chani mwina miezi 6 kapena chaka ulimi wa nkhuku ndikupindula nawo kwambiri komanso sati ndikupindula ngati ine ndekhayi maso ndikupindulira mtunduso wa Malawi chisanzo chake nkuona kuti ngati ineso ndimatha mazilipira ndekha school fees komanso ndi ntchitonso awiri amene amagwira ntchito konkuno ngati wina nyamata amasamalira nkhuku zinopanga zakudya za nkhuku maso palinso amayi amene ali widow mwina kuti zimene kuti anasiyidwe amene amabwera kwathu kuno every morning kuzatenga nkhuku makagulitsa kunsika mano chimene chimafunikira chake nchiona kuti silingaine kuti imafunika period yotani komano chimene chimafunikira kwambiri chake nchiona kuti munthu udziwe chimene ukuchita uphunzire udziwe kuti nkhuku zimayenda bwanji fokoza kauti ndi ndalama komada mwina period mwina ndi mwina 1 million ndiwete nkhuku kumaganiza kuti mwina pa miezi iwiri ndikhana panga ndalama zambiri ngati moweta nkhuku ifoti sunaphunzire sikuzoti chimene chimachitika ndi chani because bezo wapanga maloso okhoka ndalama yako yarani yapita m'madzi so phindu lenene kuti ndikambe kuti period yake kuti imenda motani because mwina because kunena ngati zabodza komano because ngoti
every batch tikatenga nkhuku zimatha 5 weeks to 6 weeks. Nthawi imeneyi tikagulitsa tikapanga balance up zimene zalowa ndi zimene tatulutsa ndi pa miyezi 6 timapeza kuti yayi tapangako kaphindu. Ndiye zili ngati kuti mwezi una uliwonse umakhala munthu upanga ma profit osiyanasiyana. Mwalo sitingathe kunenera kuti zimatenga period yakuti kuti ayi ukangogulitsa batch ina iliyonse umakhala upanga ndalama. Koma anthu amene akufuna kuyambapo akuyenera kudziwa kuti pali mavuto angapo amene ulimi wa mtunduwu ukukumana nawo m'dziko muno. Mwazina Yusuf ndi alimi ena a nkhuku amene takhala tikucheza nawo mu programuyi akhala akudandaula kamba ka kampani zikuluzikulu zimene zimagulitsanso nkhuku m'misika ya m'madera m'dziko muno. Mwazina kampanizi zimagulitsa mazira, ana a nkhuku, chakudya cha nkhuku komanso nkhuku za nyama zenizenizo m'misika. Chifukwa cha gawo limene kampanizi zimatenga pa ulimi wa nkhuku, zimagulitsa nkhukuzo pa mtengo wotsika. Izitu ndi zimene zikupsinja alimi ang'onoang'ono m'dziko muno kamba kuti pamene aononga ndalama zambiri kusamalira nkhuku kuti zikule, akapita pa msika mlimi ameneyu amakapikisana ndi kampani zikuluzikulu zimene zimagulitsa nkhuku pa mtengo wotsika kwambiri. Yusuf akuti izi ndi zimene zikubwezeretsa m'mbuyo anthu ena m'dziko muno kuyambapo ndi kupita patsogolo ndi ulimi wa mtunduwu. Mukholamo mukhoza kuona kuti muli nkhuku zochepa, muli nkhuku 200. Pa nkhuku 200 zimene zinalimozo, nkhuku almost 50 zinali zosakula bwino amati ma rejects. Limene ndi vuto limene alimi ambiri amakumana kumaleku kuno mwina samadziwa. Limapeza kuti kupanga blame mwina zakudya za nkhuku mwina management yakhola sinali bwino. Koma makampani muja makhala vuto limachokera hashing fault. Akapanga hashing anapi aja madzira aja makhala kuli vuto. Sapakiswa anapi amene akubwera aja akhala osakula. Ndi vuto lalikulu limene maloko farmers timakumana nalo. Mapeza kuti watenga nkhuku kampani kuja 200 or 300 mwina 1000 peza kutenga nkhuku zosakula. Mwina unaika period mwina ikamata miyezi 6 ikamata 6 weeks ukhala ukugulitsa. Mapeza kuti mulimi uja palibe chimene wapanga mpaka na miyezi 2 miyezi 3 ndi nkhuku zizimadya. Makhoti wapanga malosi komanso umasiya ndi kuweta nkhuku zimakutengera malosi maso matha kutenga songongole. Maso mavuto ena amene alimi ambiri amene timakhala nawo ndiwena kuti kusowa zipangizo zopangira zakudya za nkhuku. Kusowa zipangizo zopangira zakudya za nkhuku ndikhoza kusimikizani panoona kuti alimi ambiri amene timaweta nkhuku materials amene timagwiritsa ntchito amakhala a low quality kapena a substandard. Chimechitika chake nchona kuti nimauza anthu nacho ngamona kuti timakagula zakudya makampani muja zopanga kale. Makampani aja osati wanya ndendo odziwa kupanga zakudya. They are not masters pozopanga zakudya za nkhuku ayi. Komano ife anthu tilibe kupangiro peza materials oyenerera. Chisanzo iwo aja amayuza chimanga pure opanga chimanga popangira zakudya za nkhuku. Ife timagwiritsa ntchito madeya. Mona madeya muli fibers zikulopa za mimba zimene zilibe phindu iliyonse ku nkhuku. China ife timati low fat soya. Low fat soya ndiyoti zimachokera ku soya makamaka makampani amene amapanga ya soya pieces chanchani. Malo modi ife tileke soya weniweni uja amene ma protein oyenerera tipange zakudya za nkhuku ni watenga zosala za soya pieces. Pele kampani ikuyuza pure soya. Muona kusiyana kwake. Kampani imayuza soya wa grade amene ampanga grade bwino amene ndi full fat mafuta oyenerera amankaziga amakhawa mafuta. Pamene ife maloko farmers timakagula zosalira zotapanga mafuta. Materials amene timati ma premixes. Kampani jenga atenga South Africa amene ku China amati ma micropack. Na micropack zimakhala ma chemicals acha sanapanga expire ali bwino. Pamene ife timakagula ma chemicals oyezesa. Makampani kapena mashopu zimapezeka kuti zinthu zimene zichazo mwina zinapanga expire zakhalitsa upanga zakudya za nkhuku kukosa matani osamakula. So limeso ndi vuto lalikulu limene amalawi tikukumana nalo. Pale vuto lomaliza imene ali tikukumana nalo so limene ali pakatipa. Mukozo ndivomereza kuti muona makampani ena akakwenda ndi magalimoto a nkhuku. Chimene chichayone ndi chipinjo panopa ndi kuyankhula pa Times TV kuna kuti alimi ambiri amavutika ndi magalimoto amene aja. Muona kuti feyweti ndi munthu wa ntchito amene amadigulitsa nkhuku zangazi. Amadoda akagulitsa ndi mulipira akadye ku nyumba kwake. Atenga nkhuku 20 pitisa usiku akagulitsa. Chibwa cha galimoto chicha ni nkhuku zawo zochipa. Chigulitsa amene aje ndikwanisa kwalipira ndalama. Sindikwanisa kwalipira.
limene ndi vuto loyera kuti ifeyo mpaka na kalekale amalawi ambiri zasiya kuweta nkhuku ngati sidi kuthandizidwa chifukwa chona kuti makampani aja anapanga dominate mitsika ife singakwanitse kuti tatani kwadokha tithane nawo unless boma litigwirapo zanja. Makampani amaji atati apange cut off kapena auze kuti aziyendesa nkhuku mwina pa wiki paja kawiri ndikusimizona alimi ambiri amalawi tikhoza kutukuka maso alimi ambiri amene asiyefa cha misika khozaso kuyamba kuweta nkhuku. So amene mavuto ena amene maloko farmers timakumana nawo. Koma ngakhale izi zili chomwechi ulimiwu ukadali wa phindu. Ma broilers nimena kuti ndi fast cash. Medi mapangene za kuja za nkhuku nimena kuti kamakwana 4 weeks to 5 weeks nkhuku jakha kuti mukhola muja namba kuona kuti ndikhoza kugulisa. Wairo nkhuku za layers zimafuna anthu amene ali ndalama zochuluka. Fa nkhuku zija zimatenga myezi 4 kapena 5 kuti ziyambe kuikira madzira. Ndiye zimakhala zikungotani zikungodya. Ndiye pamene izi zimakhala fast cash 5 weeks 6 weeks kuyamba kugulisa mapanga ndalama. So nimazoona kuti zizi zimene mbali yanga ndi kapasiti yanga zimene ngakwanisa kusiyana ndi layers. Ulimi ndi kuthekera ndipo ndizotheka kuthandiza dziko la Malawi kuti achinyamata ambiri apeze ntchito. Chisanzo yake imene ndapereka jajona kuti pandekha ine ngati Yusuf ndinda ntchito abwini malipira pamwezi. Takhala ndi capital yochuluka ndili makolo ochuluka ndilemba anthu ambiri ntchito. Andiso kuti muone kwambiri mayiko anzathu amapanga focus amalimbikira kwambiri yani farming. Maana farming imabe zoti kulemba anthu ambiri ntchito chikoza mulanje mujamuliti kula ambiri amalembedwa ntchito kuli makampani ankhuku amalemba anthu ntchito komanso wina aliyense amene amaweta nkhuku samaweta yekha amakhandi munthu wa ntchito amakhala na ntchito atatu kapena 4 ndere inu ngati mukuweta nkhuku mulemba anthu ntchito mwina 4 pa 1 million paja tikutani kafika jema khadi kuchepetsa ngati alimi ambiri kuweta nkhuku it's obvious kuna kuti achinyamata ambiri so alembedwa ntchito fa nkhuku sungapangeso wekha. Yusuf agwirizana ndi mfundo yonena kuti mlimi amene akuchita ulimi wa ziweto akuyeneranso kuchita ulimi wa mbewu zosiyanasiyana. Izitu ndikamba kuti ndowe za ziweto ndi manyowa amene amathandizira pa ulimi wa mbewu pomwe mbewu zina ndi chakudya chabwino cha ziweto. Polima soya Yusuf akuchepetsa ndalama zimene amagwiritsa ntchito pogula chakudya cha ziweto zake. Soya ndofunikira kwambiri chifukwa chona kuti ndi mmene timapeza maprotein ochuluka amene mapanga zakudya za nkhuku. Ngati ababa ati kamapanga zakudya za nkhuku muona soya. Soya ukakhala ndi soya zimapangisa kunena kuti upange cost ya jani ya feed. Mwina ka feed umalowesa 17,000 pa thumba. Ngati undi soya oti umalima wekha thumba limwe uzipanga mwina 8,000 ka 7,000 ndio makhanga limuona kuti malo moti upange 17,000 upanga 8,000. Ndi gap yaikulu imene makhoti ma profit okhaokha. Ndi soya amafunikira kwambiri popanga chakudya cha nkhuku. Phalikiza chimanga soya sunflower soya ndofunikira kwambiri. Chifukwa soya ndi amene ali odula kwambiri kuposa china chonse tikamapanga zakudya za nkhuku. Ndiye ulimi wa nkhuku zikweni zikuthandiza ndifayona kuti nkhuku zikuti zidye tingati anthu zimafuna zakumunda. Faizi isi ungazijesa mina nkengayi. Zifuna zoti zinthu zichite kuchoka kumunda chimanga timalima soya timalima penda zuwa timalima. Wheat bran zimakhala zolimidwa. So zikugwirizana kwambiri polimi wa nkhuku ndi zinthu zakumunda. Manyowa ngati ababa nimachosa manyowa nimatenga nimakasiya kumunda amene malima. Nde zimathandiza mati supplementary china chidala chinzake naso chidala so chinzake. Nde manyowa timakathira kumunda semeza fertilizer. Pamene patika kola soya timazipasa nkhuku. Timakhanga kuti malo tigule fertilizer ndononge ndalama zambiri lopatika ndi mabwanji ndikuza yani ndikuza manyowa. Zakudya za nkhuku tikamati tikamagula nkhuku zija ositakula mwampunga sopanga phindu lochuluka. Ukhoza watenga nkhuku 100 walowesa ndalama zambiri profit imakutusa ndi 30,000 pa 20,000. Wailo likamati kapanga doka feed ngati palopa thumba la feed 28,000 imati kamapanga doka feed simafika 20,000 imabiza kuthamanga 17 kana 18,000 ndiye mukhoza ona balance yake ndo katolela timafika timedi charo sobiza kuti ndalama kapena profit imekupanga imakhala yochulukirapo kwambiri kusiyana ndi yoti munthu amene amaita kugula feed. Malekodzi amafunikira foyona kuti umaziwa umapanga tracking kuti ndopanga profit kapenayi ngati sukuwerengesera ndo pepimira kupanga. Ngati mbuyo mumende kuno kuti chaka chatha timatenga nkhuku zosagula makampani zinapeza kuti timapanga malosi. Ndipeza kuti nkhuku zija olowesa 200,000 ndamemeye kuti ukupeza ndi 120
pezo kuti zinthu zija tikangozikakamiza nangati tani kuti ndinazizolowera kale. So umati ukamasunga ma records umadziwa kunena kuti ndapanga profit kapena ayi, zimene ndikulowesazi zikundipindulira kapena ndingosiya. So bookkeeping records limene makhayofunikira pa ulimi wina uliwonse idenso pa business so ina iliyonse. Tsopano kukamba za chakudya cha ziweto. Ngati pali gawo lina limene limafuna ndalama zambiri pa ulimi wa ziweto, makamaka nkhuku, ndi chakudya chimene nkhukuzo zimadya kuti zikhale ndi nyama yooneka m'maso. Chosangalatsa ndi chakuti Yusufu ndi anzake apeza njira yabwino imene alimi atatsatira bwino atha kumapanga okha chakudya cha nkhuku zawo, ndipo potero atha kumachulutsa phindu limene amalipeza pa ulimi. Tatiye tione. Chimanga chimakhala mwina ni matumba mwina 80 mwina wapanga matumba 20 amegwiritsa ntchito, ndiye muone kuna kuti mixing yake imakhala yotani. Kaza kuona ra pandi kutenga chimangachi emukionera, then chimazamwaza. Chana namba 2 yake chimene tikapanga feed timatenga chani full fat soya ameneyo kamene mukumuona ndi kumika papayo. Yamutenga full fat soya ameneyo ndimamuyala ngaleya limene amasakanizira anthu cement ndi mchenga. Kenako pakati pa timaika ma chemicals aja ma premix aja kwa mwaza bwinobwino kuti akhale bwinobwino. Chena chosatira ndimaikapo chani ndimaikapo low fat soya amene mukumuonayo ndikumika pamwamba. Kenako timaika uyu ndi bone meal. Ena amatha kugwisa mati fish and bone meal, koma uyu ndi bone meal mema makhala protein ochuluka. Tili ku primary ankatu zona kapanga zodya za nkhuku zikamo za nsomba, chibankati ena chake chwena kuti za nsomba timapeza ma protein ochuluka. Yamukhoza kuona kuti apa ndikuika chani ndikuika fish kapena and bone meal amene ndikuika pamene papa lemo tumaila kusankha ndike fish meal kapena bone meal. Uyu amene ndikuika papa ndi sunflower amene ndi chani umene ndi mpenda dzuwa. Umenewu ndi mpenda dzuwa makhaso ma protein ofunikira kwambiri. Ali kama kwa grazma code aida kuzigaya kazi mabwera zili chonchi. Chila chosatira ndi chimene ndikuika papa ameneyu ndi wheat bran. Wheat bran amene makhala iron amene amathandiza kuti production ya magazi ichitike komanso nkhuku makamaka ngati za layers zisanenebe kwambiri. Ameneyu amaotchaso ma fats. Ndiyo kama panga zakudya za nkhuku za nyama izi sizimafuna kuika mu zambiri ayi. Timangoika mu zochepa. So zinthu zonse zimene zilapa zimene zoti ndachita kuziyeza kale. Zoti nzoyezedwa. Ndiye mixing yake imakhala kuti zinthu zambiri apa ndisakanizira madya 40 ndi 10 kg yet. Umakhala mukutenga mafosholo kumatani masakaniza ngati mmene mundioneramu. Mukuona feed iyi mmene tikupangiramu. Koma zinthu zonse zija amakhala zisakaniza bwino wazika ndipo mulingo wake umakhala woyenerera. Izizi silimangolota yayi. Zoti munthu wangoti ulote ndo lupanga zinthu zosakhala bwino umatha kuphana zonkhuku. Zimafunikira ukhale kuti zinthuzo unachita kuziganizira bwinobwino komanso ndi feeding formula yako imokugwiritsa ntchito. Ndiye chimene manena kuti alimi ambiri tikumayuza feeding formula kapena ma process osakanizira opangira feed amene a low standards. Tikubasani chisanzo tima chemicals tije tumakhala ting'ono. Ngati ukusakaniza apo kangopanga phuma sitingakwanire pena paliponse ayi. Komanso mukuziona ngati zima scrap izizizi. Nkhuku sizimadya adu zimapezeka kuzitani ukuzitaya. Koma system imene apanga develop ya kuchigayo. Ndiwena kuti kapanga zakudya za nkhuku china chonse kumakhala kumalani kumakhwanyika. Ngati kupanga thumba la 50 kg ma chemicals meje chumalowelana bwinobwino koma zinthu zofunika kuti munthu ayire kukuphunzisa. Otherwise ukalenga zinthu ngati izizi kuti ukatani ukazigayise mwa iwe weka. Ziyapeza kuti chigayo chikakanirira chikaonongeka zimamata ifani mafuta. Ndiye mulima akamasakanize make sure aonetsese kuti asakanize mwantima uli pansi asapange phuma. Mwina ndikhoza sakaniza 20 minutes or 30 minutes amene tikugwisa ntchito yani amene tikugwisa ntchito mafosholo imene ngati kwa yeneyo ndikuti imene ndi low standards yopangira zakudya za nkhuku. Makampani amagwisa ntchito machini ndifa feed wawo amakhala bwino fona ma chemicals amalowelana pena paliponse. Waero maloko farmers poti tilibe machini tibakoda kugwirisa ntchito yani mafosholo. Naona za mafosholo ndikunena kuti za low standards. Tabanga develop new innovations imene zigwisa ntchito kuchigayo. Tizitenga materials zimene kuchigayo ukatani ukagayitsa zimezi feed azituka bwino exact umano zimakhandi process yake. Ukangopanga mistake chigayo chikaonongeka fufa disakatuluka ndiye mukani naso mukimaso yeso chigayo. Wana system yetu mapanga ndio siji makhaji kutuka yani chikutuka bwino. The new innovations imene takazikise for ulimi. Taenda nawo maso tajoga nawo nthawi yaitali.
leo ukapanga chonchi amakhala feed yako wadani watheka le feed yithoza kubudenga kuti zipase nkhuku zathu zimene tikuweta apa makhala watheka. Pamene tikulingalira zoyambapo ntchito zosiyanasiyana za ulimi, tiye tidziwe kuti ulimiwu sukutengera kuti munthu ukhale ndi malo akulu kwambiri kuti uyambe kupindula. Malo aliwonse amene tili nawo titha kuyamba ndi kupindula ndi ulimi wosiyanasiyana, kamba kuti nthawi zambiri kuti zinthu zitheke chimene chimafunikira kwambiri ndi chidwi, kulimbikira komanso kuganiza mwachangu ndi kukhala wokonzeka kugwiritsa ntchito njira zamakono komanso zaluso zopititsira ntchitozo patsogolo.